Nyob zoo cov niam cov txiv sawv daws tag nrho na yom. Ntawm no kuv yog Cov Npas Vaj nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Kuv yuav coj peb cov niam cov txiv sawv daws los mus saib lub qhov av sau ne yom, sau taub kawg nkaus thiab loj li loj ne yom. Ces raws li hais mas ib tug tib neeg poob rau hauv lawm thiab lub tsheb thiab no na, tus neeg ntawd qau cawv ne, qau cawv ces caij los mus ces poob rau hauv lawm no ne. Ces lawv kuj tshawb nrhiav tsis pom li, tshawb tsis pom tsis muab tsis tau li no ne yom, raws li tus muam piav tus muam qhia ne yom. Ces kuv tsis nkag siab lus Hmoob zoo thiab no ces raws li nws piav mas hais li ntawd yom. Tus Hmoob Nyab Laj no ces hais lus Hmoob Nyab Laj, hais lus Nyab Laj ntau xwb no ces kuv tsis tshua nkag siab zoo rau qhov tias kuv tsis paub zoo ne yom, lus Hmoob dawb xwb kuj kuv tsis tshua paub zoo na. Vim rau qhov tias kuv yog uas txawv neeg ne yom, tsis yog Hmoob ne yom, kuv yog txawv neeg ces kuv tsis paub lus Hmoob zoo ces kuv mloog tsis tau nkag siab rau kuv pob ntseg. Txawm li cas los xij coj cov niam cov txiv sawv daws los mus saib saib thaj chaw no mas raws li tus muam piav mas muaj ntau ntau lub qhov av no ncawm yom, los yog av sau zoo li no yom. Tus neeg kuj poob rau hauv lawm, muab lub cav los yog lub maiv coj los nqus dej tawm tag los tsis pom li yom, xyov nws ua twg lawm. Tsis hnov txhiab li, tsis hnov tsw li yom, twb yog tau ib hnub ib hmos lawm no xwb los yog ob hmos lawm no xwb. Raws li nws piav na tab sis mas tsis pom li lawm. Ces caum sawv daws peb los mus caum saib li cas na. Daim clip no yog kuv rub tom TikTok los xwb yom, ces los sib txuas xwb. Kuv tsis hais dab tsi ntau yom, kuv tsis paub piav yom, kuv tsis paub lus Hmoob zoo ces hais li no xwb yom. Thov cov niam cov txiv sawv daws noj qab nyob zoo xwb. Los mus mloog uas tus muam no piav saib li cas na. Ntau qhov kawg nkaus no, txaus ntshai tiag tiag. Cov pej xeem lawv kuj khiav tawm tag, tshuav cov thab ham tub ceev xwm xwb. Hais li ntawd na, ces sib ntsib dua na. Txij no tod los mus mloog uas tus muam lo lus nws tham li cas ne yom. Lawv puas tas ces kuv tso qhov xov xwm hais tias muaj ib tug tub hluas poob rau lub qhov no ces nej kuj nug nug hais tias yog thaum twg no ces kuv hais rau nej tias yog lub sij hawm tam sim no na, ces yog nag hmo ib tag hmo ces twb poob lawm tiam sis qhov hais tias tam sim no lawv tab tom rub no ces nws yog lub sij tam sim no yom. Rau qhov tias kuv kuj muaj ib tug phooj ywg nws nyob nrad thiab ces nws fab tswv tiab tuaj ces kuv mus muab nws qhov video los tso li ntawd xwb ces qhov no ces lawv tseem tab tom fab tswv tiab li ntawd no. Ces ib tag kis tag kis no ces lawv cov tias nom tswv ces lawv ntsuas no ces lawv tias tej zaum lub qhov no nws tob mus 10 tshim li ntawd tiam sis tam sim no ces lawv rub tus dej ntawd mus nto 10 tshim lawm tiam sis tus dej ntawd ces lub pas dej ntawd ces nws pheej sij tob thiab pheej sij ntsuab thiab pheej sij muaj dej mus li ntawd, nws tsis txawj ti li ntawd no. Tag kis no ces zwm duav ces lawv tias tej zaum nws yog 10 tshim ces nws ti qab lawm ne, tus tej zaum yog lawv tso qhov pob zeb ntawd nws mus khuam rau qhov twg thiab xwb, nws yeej muaj kab sau, yeej muaj cov kab rau cov dej nws tiag tawm tuaj li ntawd no ces tej zaum nws muaj qhov tob mus li ntawd no ces tam sim no ces twb rub txog 10 tawm tshim lawm los tseem tsis tau ti qab, pas dej los tseem ntsuab xiab xis thiab tseem nrhiav tsis tau neeg thiab nrhiav tsis tau tsheb li ntawd no. Tsheb thiab neeg ces twb poob nag hmo ib tag hmo mus txog tav rau hauv no li ntawd lawm. Tam sim no ces cov neeg ces tuaj saib coob coob li thiab lawv cov tub ceev xwm ces lawv tsis pub cov tib neeg mus tsom ze ze no ces lawv kuj yog nyob deb zog rov puag tom no saib li ntawd xwb os no. Ces lub qhov ces nyob rau hauv no ces nws tseem ntsuab xiab xis thiab nws tseem tsis tau ti qab thu li os, tsis paub tias xyov tias lub qhov no nws yuav tob mus pes tsawg tshim li ntawd los rau hauv yom. Ces tsis kav muaj ib leej tus twg kav mus nqes los hauv mus muab li ntawd no. ces tob tob thiab vim rau qhov tias nws yog ib lub qhov sau xwb ces lub qhov no ces nws nyuam qhuav sau yuav luag muaj ob lub hlis li ntawd xwb na. Ces lawv kuj tsis tau paub qhov nguyên nhân thiab tsis tau paub tias lub qhov hauv ces nws yog qhov tias sau mus tob li cas no ces lawv kuj tsis tau paub nws lub qab ti hauv seb nws yuav ti rau pes tsawg tshim no ces lawv kuj tsis kav mus lawm hauv li ntawd thiab os na. Ces lawv kuj muab pem xov tag yom, kuj muab xov tag lawm tiam sis ntshe yog tus tub hluas no nws txoj hmoov li ntawd thiab ces ntshe yog nws txoj hmoov los ncaj rau li ntawd thiab no ces nws thiaj li los npuj sab es xov hlau sab tod yom. Ces los npuj daim xov hlau sab puag tod ya tuaj ces nws thiaj li ya tuaj ncaj ncaj rau hauv lub qhov no lawm li os na. Lub qhov sau nyob rau ntawm nruab nrab kev loj nyob rau ntawm lub huyện Nari Bắc Kạn li ntawd no yom. Es tag kis no peb tau saib saib cov xov xwm dhau los mus li ntawd thiab ces tam sim no ces nws kuj yog ib tag hmo li ntawd no yom. Tag kis no ces lawv hais tias tej zaum nws yog tob mus 10 tshim xwb no tiam sis tam sim no ces lawv twb rub dej nqig tob mus li 30 tawm tshim lawm hauv tiam sis es tsis tau ti no, dej ces nws pheej ntsuab xiab xis li qhov peb tau pom ntawm no li ntawd lawm. Ces txaus ntshai heev li ntawd no, ces tsis paub hais tias xyov lub qab thu hauv ces nws yuav tob mus npaum li cas os. Tam sim no ces twb ib tag hmo li ntawd lawm no yom, cov tib neeg ces kuj mus tsev yuav tag li ntawd lawm no. Tshuav lawv cov tias tub ceev xwm ntawm no ces lawv tseem nyob yom, nyob zov thiab tseem rub dej tsis tseg tsis so li ntawd no. Ces tsis paub hais tias xyov tias lub qab no nws yuav tob npaum li cas thiab yuav rub mus txog thaum twg mam li tau li ntawd no yom, mam li tau tus Hmoob thiab mam li mus ti qab li ntawd no. Tam sim no ces lawv tseem tab tom nqus dej li ntawd no yom. Ces ntawm thaj chaw ntawm no ces lawv tseem tab tom fab trực tiếp li ntawd no yom. Ces qhov video ntawm no ces kuv kuj muab ntawm cov tias mab sua lawv tseem tab tom tuaj fab trực tiếp ntawm qhov chaw ntawm no los rau peb saib li ntawd no. Ces nej bấm theo dõi kuv li ntawd thiab, bấm theo dõi kuv thiab ces peb thiaj li lawm. Nej saib ces lub qhov no txaus ntshai heev li no. Nyob rau saud ces nws zoo li ib lub qhov av sau xwb tiam sis nkag mus rau hauv ces nws saib zoo li lub qhov cua yom. Ib tag hmo lawm es lawv rub rub txog ib tag hmo ces lawv thiaj li tau nqes mus rau hauv no es mus tshum seb yuav ti qab tau tiam sis nws tob dhau li ces lawv tsis paub ua li cas ua ces lawv thiaj li los mus so li ntawd lawm no. Ces tej zaum nyob rau hnub no ces lawv thiaj li mam rov qab tuaj rub li os, rau qhov tias dej ces sib rub mus ces nws pheej sib ntsuab xiab xis li ntawd thiab tsis pom ti qab li ntawd no ces lawv thiaj tau nqes mus sim li no no yom. Ces peb sawv daws cia siab kom nyob rau hnub no es lawv yuav nrhiav kom laib tus neeg es poob rau hauv no lawm no yom. Es nej los follow kuv thiab es kom peb rov qab theo dõi cov video nyob rau hnub no thiab os. Nyob zoo na, es tam sim no nej npuaj tseem muaj leej twg es tseem quan tâm thiab theo dõi qhov tias qhov xov xwm tias tus neeg es poob thiab nrog rau ib lub tsheb poob dua hauv lub qhov ntawm no na. Ces tias tam sim no ces lawv twb rub tus dej mus ti rau hauv lub qab lawm tiam sis ib yam li nag hmo nws rov qab pob ib xyuv loj loj mus txhub thiab no ces nws ua rau lawv cov av txhub hauv ces nws muag muag li yom. Ces cov dej ces lawv rub ces zoo li nws twb ti qab thiab tiam sis nws los tsis tau huv cov dej ces tam sim no ces lawv tseem taum ib txoj npoj loj loj rau hauv mus ces cia kom yuav rub cov tias kua txo av los no. Ces lawv tias lawv mus muab pas taum ces twb tsis hnov daws tsheb thiab tsis hnov raug neeg thiab tsis hnov muaj tus ntxhiab tsw, vim rau qhov tias tus neeg twb poob puag hnub hmov yom, puag hnub hmov cuaj sij twb poob rau hauv no ces nag ib hnub hnub no ib hnub lawm thiab tab tsis hnov tsw li no ces yam li nws txawv txawv heev li ntawd na, nej saib puas txawv. Raws li lawv cov neeg lawv nyob rau ntawm lub hiam tswg ntawm no yom, ces lawv live stream mas lawv hais lus no ces lawv tias tus neeg no ces nws zaum ib lub tsheb maiv, yog cov tsheb maiv loj loj yom, cov tsheb maiv tias ib xais li ntawd no. Ces nws yeej ya los mus ncaj ncaj rau hauv no thiab lawv los mus check lub camera no ces nws yeej yog los mus ncaj ncaj rau hauv no lawm kiag. Tiam sis ua cas tam sim no lawv rub cov dej mus yuav ti qab thiab sis tsis pom li ntawd, xyov puas yog tias nag hmo es nws rov pob ib nthwv loj loj mus rau es ho txhub tus neeg dua hauv qab lawm los xyov yog li cas no ces lawv tseem tsis tau muaj, ib yam li tsis tau muaj ib qhov lus teb tseeb meej li ntawd no yom. Yam li nyob rau ntawm lawv cov nom tswv los lawv yeej tsis tau muaj ib qhov lus teb tseeb meej rau cov tib neeg nyob ntawm no paub li ntawd, tiam sis lawv tseem tab tom nrhiav tas zog thiab nrhiav tswv yim mus rub cov txoj av no los seb puas pom tus neeg li ntawd thiab. Ho lub tsev neeg poob tus neeg no los lawv yeej tuaj nyob thiab tuaj zov tos nrhiav tus neeg no, vim rau qhov tias lawv saib cov tias tsev neeg nyob ze ze ntawm no no ces lawv saib lub kam ces nws yeej ho los dua hauv no lawm thiab. Tus neeg no ces nws yug xyoo 1989, nws yog ib tug tub hluas thiab nws tseem tsis tau muaj poj niam yom. Ces nws lub tsev neeg ces nws muaj peb tug kwv tij ces nws yog tus tim peb li ntawd no, nws yog tus tub ntxawg li ntawd, tsis tau muaj poj niam tub se me nyuam li ntawd no, ces nws yeej yog poob los mus ncaj ncaj rau hauv thaj no li ntawd lawm. Ces tam sim no ces lawv tseem tab tom siv zog tshawb nrhiav li ntawd no. Ces txaus ntshai heev li os, kuv saib mas kuv hnov cuag li txawv txawv yom, cuag li nws muaj ib qhov dab tsi nws txawv txawv li ntawd no. Ces lub tsheb thiab tus neeg ntawd yog tias los mus rau hauv no es yog tias raug tus neeg tuag rau hauv no ces twb tau npaum li hnub ces nej kuj los nug rau kuv coob coob hais tias lub qhov sau ntawm no ces nws nyob rau lub teb chaws twg li thiab tus neeg uas poob mus rau hauv ces nws yog Hmoob los yog Yiv thiab tam sim no lawv muab tau los tau. Ces kuv los teb rau nej hais tias lub qhov sau ntawm no ces nws nyob rau ntawm txoj kev đường quốc lộ 3B, kev tias loj tuaj mus rau tias Bắc Kạn tuaj mus rau pem Cao Bằng li ntawd na. Ces cov qhov sau ntawm no ces nws nyob kiag rau nram ntu kev thuộc lub xav tias Kim Lưu, huyện Na Ri, tỉnh Bắc Kạn li ntawd na. Ces tus tib neeg uas poob mus rau hauv no ces nws yog ib tug Yiv, xyoo no ces nws muaj 36 xyoo li ntawd na. Ces nej kuj nug nug hais tias ua li lawv tsis xov los li cas no ces hais qhia no nej paub tias lawv twb xov zoo zoo thiab lawv twb muaj biam npaum tag nrho li ntawd tau ze ob lub hlis li ntawd los lawm, tiam sis yog tus tib neeg ntawm no hmo ntawd nws tuaj nws haus me ntsis cawv thiab nws ho los mus tsheb heev heev li ntawd no ces nws tsis nco qab saib no ces nws thiaj li ya los mus npuj cov vuas tim no tawg tag nws thiaj ya los mus rau tom lub qhov lawm na. Ces hais qhia rau nej paub li ntawd na, ces tam sim no ces lawv tseem muab tsis tau laib tus tib neeg, ces lawv hais tias rau qhov tias lawv rub rub lub qhov no rub rub cov dej no los yuav tag ces mus txog hauv ces nws cia li muaj ib cov kab txhawv dej hauv ntau ntau thiab cov dej hauv nws kuav thiab nws xyov nws mus sau dua twg li ntawd lawm ces nws kuj sau ntxiv ib co av ntau ntau los vov txhub rau thiab, ces ua rau lawv poob siab heev thiab lawv tsis kav rub tus dej ntxiv lawm, tsam cia lawv rub ntau ntau ces ho ảnh hưởng txog cov qhov ntawm no ho ua sau lawv puas li cas no ces lawv kuj tsis kav rub lawm. Tiam sis lawv kuj yuav nrhiav lwm lub peev xwm cia lawv ho yuav nrhiav lwm txoj hau kev mus lauj seb puas tau tus tib neeg nyob rau hauv thiab. Tsis tas li ntawd los ntawm thaj chaw ntawm no ces nws sau ntau ntau lub qhov thiab yom. Raws li peb pom no ces nyob rau sab tom no ces kuj sau ib lub loj loj ntsuab xib xis nyob rau tom no thiab na. Ces nyob rov qab rau sab puag tom nruab nrab liaj puag tom no peb sawv daws tau pom lawv txhos txhos ib cov ntoo tom no na, ces nws kuj sau ib lub loj loj ntsuab xib xis nyob rau puag tom no li ntawd thiab no yom. Ces lub nyob rau pem kev loj no ces nws yog lub sau thawj thawj no yom, nws yog lub sau thawj thawj tas ces nws thiaj li sau cov me me ntawm no ntxiv ntau ntau lub li ntawd thiab na. Ces raws li peb tau pom no ces pem txoj kev no ces nws sau peb lub ua ib pawg li os, peb lub ua ib txig li ntawd na. Ces nyob puag tom nruab nrab pob kws tom no ces xov xwm lawv hais no ces nws tseem sau ib lub loj loj qhov tias nyob puag tom no li ntawd thiab no. Ces tam sim no yog tias lawv pheej muab tus dej no rub ces lawv kuj ntshai tsam muaj qhov kev ảnh hưởng li cas no. Ces lub zos no ces kuj muaj txog li xya yim ces lawv kuj tau ntshai heev thiab lawv kuj tau txav lawm yom, txav chaw lawm vim rau qhov tias nyob ze ze cov qhov sau ces lawv kuj tsis paub tias xyov yuav zoo li cas no ces lawv kuj txav lawm no. Raws li peb ntsia xov xwm no ces nyob sab rov qab pem qaum kev ces kuj muaj ib lub hais tias quán cà phê los yog quán karaoke loj loj li ntawd thiab, tiam sis es tam sim no ces lawv kuj kaw qhov rooj thiab lawv kuj txav tag lawm vim rau qhov tias zoo li ntawd no ces nws kuj tsis muaj neeg dhau lawm thiab kuj tsis muaj neeg dhau txoj kev no thiab, kuj nyuag ntshai thiab li ntawd no ces lawv kuj đóng cửa li ntawd, lawv kinh doanh tsis tau li ntawd lawm thiab os. Ces nws yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai heev li ntawd thiab os na. Ces tsis paub tias txog tom ntej no ces lawv yuav nrhiav tus neeg ntawd li cas ces peb sawv daws cia siab thiab thov kom lawv yuav nrhiav kom laib tus tib neeg thiab peb thov tias nrog lub tsev neeg faib kev tu siab tshaj plaws li thiab os.